Witam kulki. Tam. Kulka szefa jedna. A I druga. Jeszcze jest z nami trzecia, nie będzie gadał. O, niestety. czekaj, jest. A nie, jest z nami, o! Dobra. Co? Co? Co ty chcesz z nim zrobić? No nic. Co, mam go? Na pewno? No to trzymaj go. Ty się Twój wpływ? królik się baguje. No, jest trochę taki. Nie ten tego. Tak, to znikło. Chyba możemy iść, co nie? Tak. Darego będę trzymał. Jak to było? To jak ci mija dzień? No w sumie najlepiej ostatnio. Najlepiej. Nie najlepiej, tylko najlepiej. Spodziewałeś się tego, że znajdziemy się w tym miejscu? O dziwo, spodziewałem się. Spodziewałeś się? Tak. Co? Od razu jak do mnie przepowiednie napisałeś, no, właśnie? pomysł na ten. Że masz pomysł, jak poszukać widzów. I fucking ale że- yes. Password to jest 6967. Nie gadaj. No, Jak to zobaczysz? żartuję. Jest 1900. No, coś uważaj. uważaj. Holy quote. Nawet komary by... Nawet komarom by się nie spodobało twoje granu! Gdzie twój królik? U mnie. Jest bezpieczny. A, okej. Co, martwisz się o niego? Tak. Już jest reinkarnacją Bizobiną. Co znalazłeś na górze? Nic. Mam wrażenie, że coś do nas idzie. A czemu? Coś nam ciągle. Idźmy dalej. Czemu mnie straszysz? Widziałem. Gość siedzi w ciemności, nie lubi światła. Nie dziwi mnie to. Tak samo jak ja. No to te drzwi! Jakby co? Tak myślałem. Co to? What is this? Investigate. O kurwa. Inwestygować? Nie, do królika nie. mówię. What? Szafka Co? się sama otworzyła. Duchy tu są. Na pewno sama? Tak. Chyba musimy pójść tu. Tak mi się wydaje. O! Ale zapomniałem. Kurde. No. Dobra. Surprise! A nie, będzie czerwony. No. Uważaj. Ale lipa. Czy mi się wydaje, że go trochę zmienili, że w obie strony teraz... No nie, po prostu tak stoisz. Dobra, skończyło się. Jest git. Żyjemy. Kulki kontratakują. Okay. Kulki kontratak. To jakaś część Star Warsów? No. Bydło. Chowaj się. A, do góry. O. Popatrzcie. Oh, shit. Oh. Jakbym w wodzie to bym przeżył? Nie. Teraz kulki kontratakują. No. Defibrylator powinien Nie, kupić. nie, to on jest drogi. Nie kupuj go. Tego nie kupuję. To ty coś kupiłeś? No, defibrylator.
Nie sądzisz, że to jest trochę takie hipokrytyczne i trochę pay to win? Pay to win. A ja nagrindowałem te coiny. Ja mam około 3000. Przestań. Co? Też przestań. No. Myślałem, że aż mniej. Dobra. Sorry. Przepraszam, królu. A ty ile niby masz? No tam... Oj, nie chcę skłamać. 14 tysięcy? Well. Historia się chyba powtarza. Wydaje mi się, że mapa się powtórzyła mocno. O, i te same drzwi, co wtedy. O! Uważaj. Gdzie mam stanąć? Pierdolę, jaki on był szybki! Co jest, kurwa, jak ty przeżyłeś to? Już widziałem białe. Patrz, aż beacon. Słownie. Co? Aż beacon jest. No tu! Patrz. A, flash. O, Nie? to są chyba te drzwi. Tak. Kurde, i znowu! Holy minimized film. Oh shit. Oj, szach. Nie, w tym pokoju jesteśmy bezpieczni. Czy na pewno? No. Koleżka tutaj jest taki. A. Well. Bateria? Gdzie jest kurwa karta? A. Król. No! New play. Ja myślę, że te są poprawne. I dobrze myślałem. No. Ej, coś idzie. Weź się cofnij może lepiej. Oj. Tak, bo to jest. A, idzie w taki sposób. O, Tam jest golem w środku. golem. Generalnie. Golem. Czy jak on tam się nazywał? A, Generalnie ten typ. okej. On nie będzie nas bił, jeżeli nie mamy światła, nie? No, wow! Jak ty to pamiętasz? Tu nic nie słyszę. O kurwa. Po prostu wydaje mi się, że instynktownie powinieneś. Co? No wiesz, uciekać przed ogromnym krokodylem. Krokodylami. Rozumiem. A jeszcze go nie mam, dobra. Dobra, może ty Myślałem, że nie już to... Czy ja powinienem kliknąć cię? Nie. Oj, wyłączyłem ja przyszedł. Oh shit. Czy ty w ogóle teraz żyjesz? Żyję. Jeszcze. Hej, nie musisz tak clip farmować, wiesz? Wow. Coś mnie chyba uderzyło, albo nie. No przez to, że przypadek nie wiem, myślałem, że mi samo się wyłączyło, więc kliknąłem jeszcze raz i wtedy dopiero zwolniłem. Wtedy. Dlatego miałem taki gorszy czas. Dobra, ja zrobiłem flawless chyba. No, What? nie wiem, czy ta scenka jest prawidłowa, ale był dosłownie za tobą. No ja też nie. Czy spadły? Nie. On spadł. Ja Okej. żyję.
To nie wiem, zrewajbuj się, jeśli możesz. No nie mam darmowych. Mogę wydać kasę albo reklamę. Co to jest? Obejrz reklamę. Hej, jak mam ją obejrzeć? No normalnie. Już nie mogę. Klikam w to i nie mogę. Ja Wszystko na to. Sądzisz, że to jest trochę pay to win? Jak pay to... W jaki sposób jest to pay to win, jeśli można kupić revive'y za in-game currency? No ale płacisz, nie? No fuck you mean płacisz. Gdzie był klikacz? A, trzeba było się rozglądać. Był przed wejściem do cave'a. Oj, do tego. Do tych tunelów, w których teraz jesteś. Pomyślałem, że nie chce mi się w sumie patrzeć po tym cave'ie. W końcu jest zbyt ciemne, żebym go patrzył dodatkowi w środku. Więc sobie go olałem po prostu. Szanuję. Szacun! Widzowie, jeśli myślicie, że dobrze postąpił, to rozstrzelajcie Skomen- mnie następnego dnia, kiedy to obejrzycie. Coś chyba nadciąga. Jest taka szansa. Widzowie, jeżeli nie chcecie, żebym teraz zginął, szybko napiszcie w komentarzu. What is this? 500 100. Hello, Mr. Lunderberg. Bla bla bla. Wow. Aha, czekaj, on... Czekaj, zbyt wolno. I suppose. No, 6. O. What? Yeah, I have no idea what I'm doing. Ciekawe. Co jest takiego ciekawego? Te drzwi po prawej. Drzwi po prawej? Gdzie ty jesteś? Tak. A, shit. The lack of commentary is insane. Jeszcze, co mogę mówić? Nie wiem. No nic, tak po prostu. Jeżeli teraz nie zostawię lajku, to ja jadę. No nie! Po prostu miałem potrzebę powiedzenia tego na głos, okej? Ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Mam wrażenie, że coś nadchodzi. Mówi. Mam wizję zła. To zadziała. To na pewno zadziała. Jestem kurwa Bogiem. To? Jestem Bogiem! Nie wiem, nic. Nie jestem Bogiem. Nie będę. O. Wiesz jakiś znów nawiązanie do Jojo? Nie! Nie! Nie tym A razem. wtedy jak cię zamienił ten, w którym to było? Wtedy co razem oglądaliśmy. Już tam w super formie, nie? Człowiek, który Ten. stał się Bogiem? No. Nie chodziło mi o to. Okej. I szczerze nie wiem, gdzie jestem i w którą stronę powinienem iść. Ja! Mówię ci, że nie potrafię pływać, prawda? A jakie to ma znaczenie, jeśli umiesz pływać w Robloxie? W sumie nawet nie wiem. A jakie znaczenie ma to, że umiem pływać w Robloxie, do tego, że nie umiem pływać w realu? No, że umiesz pływać. Gdzieś. Jeszcze gdzie? No wiesz. Gdzieś tam. Talking just to talk. Wow. Upwards versus this thing. Ej, coś po nas idzie. Wiem, widzę. Ja idę naprzód. Powinniśmy- Ja gdzieś tutaj zostanę, tylko nie wiem, gdzie powinienem się ukryć. Na pewno nie obok drzwi, do których on ma iść. Czy na pomoście takim przeżyję? Już go nie ma. Ty jak będziemy chodzili po trawie, to nic się nie stanie? Nie. A co? Coś, Okej. jakby nie wiem, co chodzenie po trawie jest jakieś złe czy coś? Chodzenie po trawie jest niegrane. W ogóle. Nie wiem, czy to słyszałeś. Pewnie w jakichś ogrodach.
Nie powinno ci to dziwić, że wchodząc po wodzie niszczysz tę wodę. Oj, nie w wodzie, tylko w trawie. No. No tak. To jest głupie. Co zrobił? Fuck you mean, to jest głupie. Kurwa. Światło buchnęło. Aha, teraz. I... What the fuck? Ej, jest What za the mną fuck? jest gość. I fucking suppose. Czy on mnie przejmie? Mnie No i przejął. tak chwili, no. Masz defibrylator, czy nie brałeś? Mam, on Ma. chodzi za mnie. I on go używa. On go używa. No, ale nie ma na co użyć. Ja próbuję chodzić. Kamerę mi kurwa ten. Umarłeś! Tak, umarłem, bo uciekałem od niego, a ten... Zdawił mnie, jak to się nazywa. Oj. Okej, a if you say so. No hej. Zielone Okej, ekran. okej, żyję. W spiralnym pokoju jesteś? W następnym. Schody. I wyłączyłem turetę. Schody. Już bury. Here we go again. A może chcesz na mnie wejść? Nie, Na pewno? Thruster speed has been adjusted tym razem nie popełnię tego błędu. Fuck you mean. Może kliknąłem R znów. Podczas tego, tylko na początku powinienem kliknąć R, nie? tak. I zaraz będzie kastenka. No i... jak tam dojdę. No i nie klikaj po Jest. prostu idź. Znaczy się myszką ruszaj. Tak. Ewentualnie A idę. A idę trochę pomaga. Mówiąc z doświadczenia. Aha! Dobra. Hmm? Trochę mi ugryzł. Generalnie. Ale to git. Ugryzcie. danger. Bo wszedłem do tego i były tam jakieś, nie wiem, wkraty. Danger. Co nie? Wkraty jakieś były i nie mogłem tam przejść. Danger. Fuck. Czy w tym momencie powinienem zasunąć obok? Chyba muszę. Co powinieneś zrobić? Zsunąć na bok. Przejść. A ja wiem? O, A, nie no dobijają. tak, powinieneś. Aha. Okej. A co? Zjadźcie. Znów padłem, ale się zrespawnuje. Okej. Gdzie ja powinienem wtedy pójść? Zsunąć na bok. Po prostu na bok zejść, tak. Bo on wtedy ma takiego dasza do przodu, więc po prostu na bok musisz ten odpłynąć. And the tiger. Okej. Kiedy być respawn? No, teraz możesz. Stałem to Mina! sobie. Tak tylko mówię. Dobrze, mogę sobie Netflixa. Czy on już użyty? Nie jest użyty, ja go użyłem. No okej. Ej, ja mogę stanąć na minę i uciec? Coś Coś idzie. leci. Ja biorę to. Ok. O kurwa. Nie. Nie gadaj. Nice. Easy peasy. Lemon squeeze. Lemon squeeze. Mogę ci powiedzieć mogę ci powiedzieć ciekawostkę ci mogę powiedzieć. No. Robiąc tego potwora... to jestem powolny.
Którego? Stój tam. Robiąc tego potwora, tego rekina. No. Sorry, jakiś pociąg przejeżdżał. Robiąc Tak. tego potwora rekina. Deweloper wiedział, że na pewno musi to być rekin. Bo to jest jedyne morskie zwierzę, jakie ludzie znają. Dużo tych szarków. No tutaj jest często, bo cały czas są te okna. Oj! I jeszcze to. Nie wiem, tutaj nie ma tego, więc... Nie wiem, co to kurwa miało być. Przez całą tę rundę w ogóle nie zbierałem tych rzeczy. Ja Stock to... up while you can. Mogę dać ci... Mogę kupić ci to. Wise choice. Okej? Coś jeszcze To jest... chcesz? Mogę ci kupić. Co możesz mi kupić? No, mogę ci wszystko kupić. No dobra, nie wszystko. See you real soon. Bye. Zmieniam to. Oj? Tak? Nie, tam będzie jeszcze coś. Wyłączyłem. Żyjesz? Tak, kucnąłem w ostatnim momencie. Okej. Bo byłem za tym. Za rzeczami. What? A, dobra, widziałem to. Jest jakaś prezentacja jebana. Chcieli zmienić Wordle na Letterdle. Żeby copyrighta uniknąć. rady. Za tyle. Ale jak ty zesnajpowałeś w ogóle za trzecim guessem? A no, dzisiaj mi się udało. Pierwsze moje słowo to było ADE, jak zwykle. I drugim słowem było Trump. I miałem tylko jedną literę. Próbowałem coś z tych ułożyć. Myślę sobie Clank będzie. I siadło. Co to było? Nic. Okej. Teraz się... Ej, coś idzie! Lipa trochę. Trzeba znaleźć. Wow! Oh, RNG! Aura! Okej, tu jest moje ciało. No. I tu jestem ja. Bateryjki, masz A wszystko. zaraz, nie mam baterię. No tak, wziąłeś się. Aha. A pod jedynką mam pokazane, że mam defibrylator, a on mi nie działa. W sensie, jakbym go nie miał. Okej, to jest po prostu kurwa bóg gry. Ale jest okej. Dobra, tu nie mamy laku. Nieważne. się po dupie drapie. Co? Chodź, nic, chodź. No jesteśmy. Lunar Gravdog. Hello? O, dobra. Z tego co stało się w cutscence, ja osobiście doszedłem do pewnego wniosku. Ja pier... Jakiego? że to oko, coś, nie może nas zobaczyć. Jak nas zobaczy, to zginiemy. Wydaje mi się, że może, tylko my nie możemy wejść w jego... Holy, światło. Holy life? Ciekawe. I co, on nie jest naprawiony, ten generator? Chyba nie jest.
Hello? What? Co było? Musiałem kliknąć F, żeby wyjść. A bym zbudował jakąś mapę w Minecrafcie. Co? Jakąś mapę w Minecrafcie bym zbudował. Też bym pobudował jakąś mapę, a później ktoś by ją próbował przejść. Mhm. Oh, hello. Tylko jednego i nie wiem gdzie on jest. Okej, jest git. Nie jest git! Oh shit. Co, złapał się? Ciągnął mnie. Uj. Nie, no jest okej. O. Znaczy... Mogę być gorzej. Jak on nie widzi? Jestem ukryty za kontenerem. Mam ostatni. Co? Jej. Przeżyję. Idźmy. Hmm. Spoko. Miau, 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 miau. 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 Miau, miau. Fajnie sobie śpiewasz. Cienki. O mój Boże. Nawet po jego przejściu, przyjściu. Jest! Wyłączyłeś? Mhm. Jesteśmy bezpieczni. Dzięki mnie. Może jakaś pochwała? Hmm? Tak. Dostajesz pochwałę ode mnie. Złota rączka. To ja. A, jestem Rusty. Chcesz medkita? Tak. Ła! Okej, spoko. Spoko, kurwa, spoko. Co? Nic. Zobaczysz na nagraniu. Ale będzie montowane, nie? Wow. Tu widać tego kanona. Jakiego kanona? No ty nie zobaczysz. What? Ośmiornica tu jest. To jest bardzo niefajne. Ale... A to nie ma... To nie ma sensu. To nie ma sensu. Ta konstrukcja. Po prostu było rozbite. O, to Początku. możemy być my. Chyba tak. Nie wychódź. Wyjdź. Aj! O my. No za późno co? It is currently not safe to revive. O mój Boże, co on ci zrobił? Ja. Kurwa, nie ukryję się przed nim. Chociaż może tu?
Udało mi się. Przejść na drugi koniec świata. Let's go! Przeszedłem grę! Jej! Udało ci się. No. Przeszedłeś to bez większej presji na sobie. No. Nareszcie go nie słyszę. Tylko o mnie mówisz? Nie, nie mówię do ciebie. Da. Chyba mnie tepnie. Na pewno mnie tepnie. Tepnie mnie kurwa na ten. Okej, nie tepnęło mnie. Piąty, szósty. I co, siódmy gdzieś po drodze? Siódmy z nami idzie. Mogę zaryzykować. Niestety nie mam sprintów, żeby pominąć tą część, więc trochę lipa, bo fajnie by było przespeedrunować ten cały segment. Yes! Nie udało ci się. Oh shit. Wiesz sobie na to Helen Keller powiedział? To była dziwaczna przygoda. Zgadzam się. Taka Kto to powiedział? Jakbym jeszcze słyszał jego głos.